Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala ke hadir. Ilalenna agamata engka dua assipulungeng napuriu Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, assipulung-pulungeng untuk bage-bage sarekkininnawa. Pada-padanna ko nakennaki musibah nato sipulung-pulung sigaraga-raga, maka yasengngi bertakziah. Yang kedua, assipulung-pulungeng untuk bage-bage nyamekkininnawa. Pada-padanna to mappabbotting sipulung-pulung, syukurang, maccera ana, mappanre temme. To sipulung-pulung maka yasengngi bertahniah. Iye duae assipulung-pulungengnge, bertakziah atau bertahniah. Iya ko ilise ri bicara agama, maka meningkai angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta, "Ko tudang-tudangngi ummakku na agama nabicara, nengkalingai, maka tudang-tudanna tu yasengngi majelis maghfirah, tudang-tudang addampengeng dosa." Jadi pede mettaki tudang. Iyako agama mui bicara nengkalingai, maka pede mega dosa taddenne. Ya, sukkuru laddeki ko tatti siddi pelo pajai. Tau lemo? Iya, deh. Tapi sigilingenna, iya tosi ko tudang-tudangki sipulung-pulung, natakko janami bali bolai bicara. Maka iya tosi tu yaseng majelis paberre dosa. Pede mettaki, pede mega to dosa paberre. Makanya ko maggosip di bali bolata, aja tonro. Apa ko monroki mappaberre dosa ki tu. Ya ko monroki nalak kala tatabaliwi, dobolo ni mappaberre. Tapi narekko agama bicara, yaseng majelis maghfirah, majelis pengampunan dosa. Sininna masalah malebbi kadere. Iya melo ibicarai adalah persoalan akikah. Jarang-jarang ibicarai. Monro tona maromo kaliru tau tentang akikah. Yako akikah sunnahnya Nabi. Yako sunnah engka ada-adana. Yako sunnah arolang anu pura napagau Nabitta. Yako ipagau toi, maka iyaro yaseng menghidupkan sunnah. Maka Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi petui sunnahku napojika. Nigi-nigi pojika sibawaka matu ku suruga. Aga yaseng akikah, bahasa Arab. Akkun yuakkiku akikatan. Mappettu bettuanna. Mappettu. Memutuskan, ipappettu yaseng akikah. Aga ipappettu? Akkatennianna nana'i pappettu yaseng akikah. Makkeda Nabitta, "Kullu gulamin murtahanun bi aqiqatihi." Sininna anana jajie tu, sininna anana jajie makkatenniwi nasaba akikana. Makkatenni, tergadai. Yasengnge makkatenni anutta, tapi pura yappakatenniang, yakko engka assele'na, taniatu idi malai. Tapi tette anutta iyaro, dare'ta. Tette dare'ta, Pak, de'pa nibalu. Yappakatennianni. Iya ko engka assele'na, tania idi malai. Galutta yappakatenniang, engka assele'na, tania idi malai, tapi galutta tette galutta. Tania idi malai assele'na. Makkuani anak loloe. Makkatenni nasaba akikana. Jadi selama de nayakika nanae, engka assele'na, engka appalanna, engka mala'na, de taduppai di tomatoanna. De taduppai tomatoanna. De naduppai tomatoanna. Anakta sa, tapi selama de patakikai, de taduppai ko engka amala, engka appalanna runtu. Jadi biasa ngappalang, cawa-cawano ko amurena, masennang amurena tu pahala besar. Maloppo-loppoi matu ipagguru mangaji setiap bacaanna. Nah, iya ko pura akika nanae, naduppai tomatoanna. Tapi ko de niakika, enre weppe maloppo Puang Allah Ta'ala. De taduppai, de duppai tomatoanna. Ko de monro pentingnya sangi akika. Jadi sininna anak lolo, anak-anak jaji itu makkatenni nasaba akikana. Iyapa naiduppa assele'na, appalanna ero nanaero, purapi akika. Ya. Makanya ro yasengnge akika, engka atoro'na. Maga batena Nabitta makika, maka iyanaro yaseng, italusuri ro maga batena Nabitta, maka iyaro yaseng menghidupkan sunnah. Jadi, ku bicara matu akikae, napuraki makika na de napada, aja muta tersinggung. Iye baca nasaba pengajiangngi asenna, iye bacai adalah aslinna, sunnahnya. Iya ko engka pura tapogau na de napada, de tutu nasala, de tu nasala. Nah, cuma ko meki mite mi, meki mulai aslinna, iya na meloi ibaca ya, Pak. Ku pengajiangngi te mesti aslinna ibaca. Maga taratte'na seng akika. Akika termasuk ni hakna ji anak-anak, anu ini, anak ijajingi. Makkeda Nabitta, "Haqqul waladi alal walidi." Hakna nana itu okko dua to pajajianna tellung rupai. Ayyuhsinasmuhu idza walada. Iwerengngi aseng makessingnge ri wettu jajinna. Iwerengngi aseng makessingnge ri wettu jajinna. Wa yu'allimuhumul kitaba idza balaga. Ipaggurui ana'e mangaji, mabbaca Korang, gangka ballege'na. Jadi hakna tu nanae, atau kewajibanna tu matu paggurui anakna mangaji, baca kitab. Yang ketiga, wa yuzawwijuhu idza istata. Nah, ipawata tauni, ipabbene korani, pallakkai ko makkunrai, narekko weddinni, mampuni. Makkunrai engkana lettuki, dipuji tona pasti alani. Nah, iya tellue. Jadi, hakna nanaga iwerengngi aseng makanjai, maka okkoni lalenna asengnge, okkoni urutanna akikae. Pertama, adatna yasengnge akika, makkeda Nabitta, tusbahu anhu fi yaumis sabi'i. Iyako makekaki aggerekengngi, aggerekengngi ri esso mapitunna. Aggerekengngi ri esso mapitunna. Kegi yaseng esso mapitu, esso jajianna rekeng. Yekko Arabai najaji, rekeng ro Arabai ro. Araba, Kamisi, Juma, Sabtu, Aha, Senin, Selasa. Berarti Selasa na tujuh, hari ketujuh. Iyakko bali essoni tu hari kedelapan ni. Jadi ko Arabai najaji essona Salasa ni aggerekeng. Gereni bailana, tania baca doanna, tania. Apa engka tu rekengngi baca doanna. Misal cocok ni bilangenna, Araba najaji. Essona Salasa ni baca doangngi. Maele. Jaji essona mupa sinengngi arue na digereni. Berarti hari keenam misalnya ini. Hari keenam misalnya ini. Jadi aggereni irekengngi, tania baca doanna, wa, tania. Aggerena. Ya esso mapitunna ni aggerekeng. Ya Arabana jaji, essona Salasa ni gere iyaro. Ya aggerekeng iyaro. Iya ko baca doanna. Amo de no ko harus mapitunna. Tapi aggerekeng esso mapitunna, Salasa ni gere. Tapi ko mitta pi nappa melo tabacoa, de sama gaga pangkani aseng pendingin. Itaro ni ro gagae ro, melo pi matu inasu nappa ipassu pole kulkas, kan cocok. Apa gerena ni rekeng. Maka kita tusbahu anhu fi yaumis sabi'i. Aggerekengngi narekko nadapi hari ketujuh. Hari ketujuh. Esso mapitu mi okko haddesa ya. Apa engka tu mulai hari kesembilan? Engka tu. Engka tu mulai dua kasera ga? Engka tu mulai tellu kasera, 27, 37, pa. Nah, iya ko menurut Nabitta ini siddi, tusbahu anhu fi yaumis sabi, hari ketujuh mi bawang. Iya ko naliwengngi hari ketujuh na dena tamampu untuk makika, gugur kewajiban. Aja takika ko nadapi hari ketujuh na de tamampu, selesai ni. Apa iya to mi nakanna kewajiban iya mampu e. Mampu e. Nah, cuma terkadang engka tau mampu, mampu ni sitongenna. Tapi nasaba melo pakengka aga-aga mega, melo mengundang, melo mappesta, magangkanna ko dui-dui 5 mi juta de naganna. Apa mage melo tu mengundang. Nah, padahal iyaro hukumna yasengnge akikah, pertama, iyaggerekengngi hari ketujuh. Aga igere, iyakko menurut Nabitta makkada bembe atau bembala. Magi ko sapi? Iyakko sapi, tania lalenna Nabitta. Tapi engka ulama mulai yasengnge kias. Seng kias mappassenrupai. Apa bembe e eppa ajena, sapi eppa matu ajena. Tapi ko aslinna bembe. Wedding muko sapi apa eppa tu aje, tapi kias ni mulai. Ulama ni palaloi. Iyako Nabitta bembe atau bembala. Bembe atau bembala. Siaga bembe, iyako oroane makkeda Nabitta dua. Iyako makkunrai, amo siddimi. Berarti amo makkunrai amo dua ji to. Tapi sunnahnya nakko dua bembe igere ko aroane, siddi bembe igere narekko makkunrai. Adanna Nabitta makkeda dua ko oroane, siddi makkunrai. Tapi ternyata iyaro purae napagau Nabitta, wettunna jaji appona Hasan dan Husain, anakna Ali, anakna Fatimah. Fatimah anakna Nabitta. Jaji appona Nabitta jaji Hasan dan Husain. Kebetulan wettu ero pangulutta Ali de namampu makike anakna. De namampu. Makanya Nabitta mala appona nakikai. Wettunna nakika Hasan Husain, tacciddi Nabi bembe. Na aroane ro. Mestinya empat. Apa alena Nabitta na makkada, eppa, dua ko oroane. Makkunrai amo ciddimi. Tapi wettunna nala appona Hasan Husain, tacciddinna bembe natujuang. Seharusnya eppa, apa pun makkada dua ko oroane. Magi nakkuaro? Gurutta na malengngi alasangngi makkada, oh, iya ko idi punna anak seharusnya dua ko oroane, ko idi punna anak ko mampuki. Tapi narekko itujuangngi tauwe, appo itujuang amo tassiddinna. Kemudian penuhnya yang kedua, Abdurrahman bin Auf tau sogi. Naumumkan ko Madinah, makkada nigi-nigi tau jajiang anakna de nulle makekai anakna, lao ko bola mala bembe. Wettu ero nabbereng tacciddi, ciddi tau millau, amo oroane ciddi tau narengngi. Berarti kesimpulanna iya gagae, iya ko itujuangngi tauwe, amo ciddini. Tapi ko idi mampu masagena, maka paggannai dua dari ko oroane. Nah. Iya, jadi bembe jolo bicara, wajib jolo bembe bicara. Nah. Kemudian, iya ko purai gere ero bembe, agi goreng. Anjuranna ko akikah itu, igere i bembe e nappai nasu. Purai nasu, yabbagian. Jadi aslinna akikah itu yabbagianni. Yabbagianni. Niga punna bagian, ibage tellu iye, purai nasu nappai bagian. Sepertiga tawa tellunna iyaro bembe nasu, nasu bembe e, yalengngi tau peddi e macawe e pole bolae. Yalengngi tau peddi e macawe e ko bolae. Magi ni bawang, iya ko bawang makanja nanre marana marappo, moni ni manre toi. Iya ko yobbi lo bolae mabbaca doang, paling-paling ambo'na nina. Anakna, benena, atau iya de nalo de nanre, ibawangi. Jadi bagian sepertiga untuk tau peddi e saddi bolae. Yang kedua, sepertiga untuk hadiah. Amo to sogi wedding to yaleng sebagai hadiah. Kepala wedding to yaleng. Makkada alenni ulunna kepala. Alenni ulunna kepala. Itu sebagai hadiah. Tawa tellunna to iye. Jadi amo tau engka maka, ko engka bali bolata ya anggota e, bawangi. Sepertiga, engka hakna ko. Sepertiga lagi untuk keluarga. Tawa tellunna untuk keluarga, iyanaro yanre ko bolae. Iya ko de nagenna, nappai tambai saping. Tambai sokko, tambai acara, tambai manu. Jadi ero nappamulanna ro bembe. Igerei, inasui, nappi bagi tellu. Tawa tellunna untuk to peddi sadde bolae, tawa tellu untuk hadiah, tawa tellunna untuk keluarga. Iya paro itambai ko de nagenna. Aja tappa marang kan. Sapi bawang mega ga, pak mega ki sibawa. Padahal lebih baik ko bembe. Bembe. Apa aslinna ko bembe tola. Aslinna. Tapi deto tu makkada sale ko sapi de. Apa kamu mulai kias asal rupa. Ulama pasang rupai, apa ajina bembe, apa to ajina sapinge. Terima gaga. Nah, tapi ko meki mulai aslinna, itulah bembe. Tabagi tellu. Jadi, melomu itu pada karobangnge. Cuma bedana, iya karobangnge mamate dibagi. Mamate dibagi. Dibagi tellu mate makkoro naro. Sepertiga untuk fakir miskin, sepertiga hadiah, sepertiga untuk pekurban. Nah, ya kita makkotoro, sepertiga untuk fakir miskin, sepertiga hadiah, sepertiga untuk keluarga. Nah, dibagi tellu matoi. Ini hari ketujuh ero igere, nappa ibagi tellu ero inasu, nappa ibagi tellu. Jadi, iya ko yasengnge kemampuan, ko mimana'ni natakko engka mo duita tallia bembe, pajalangngi ciddi-ciddina, ko de tulle dapi ro dua ero, ciddina, ciddi bembe, engka tona dui talliang, alasanna, iya pagami, tanasuni, nappa tabbagiang, tamani tu mampu asenna. Tamani mampu. Iko bembe 2,5 juta misalnya. Paggami 100 sabbu, 2 juta 600-na. Iko 2 juta, 3 juta, weddingngi makkika. Nah, de'mi natarima ko akkeda, wah, meloki mangundang, meloki mala lettong, meloki mala anu. Jaji, wai, 20 pa juta, ai, de' namampu, asangking appe kopi. Wah, tasalaini parellu, iyaro biasa sappa jarung, lanynya wasewe. Jadi iya nengka wedding yalliang bembe sibawa paggami, akikani, nappa tadi iya nasa, iya sunnah. Iya ko de' tamampu iyaro, namampu hari ketujuh, masalah saya ini persoalan. Iya to de' ko mampu ki, pangulutta Ali de' namampu, itujuang ko matunna. Itujuang ko nabitta. Ko de' namampu. Nah, ini terkadang naro ko mampu ki makkoro naro. Engka duita 3 juta. Tapi nasaba meloki pakengka niga, meki mangundang, meki mega mappesta, 20 pa juta, hanya de' tapagaui. Ha, karena ki kewajiban. Jadi, selama engka matu deceng naduppa iyaro anakta, de' taduppa ya, Pak. Apa tetap makkatenni terus, de' tapassui. De' tergali terus. Kemudian, ko purana riaggerekeng hari ketujuh nappa inasu nappa nuro dan selanjutnya, nappa wa yahluqu ra'suhu. Nah, laiteppe'ni wiluanna. Iteppe'i wiluanna. Carana teppe'i wiluanna yero, ikellu manengngi. Ikellu manengngi ro wiluanna. Nappa yaga, iyaro ko pura ikellu wiluanna, ibawani lo pattimbang ulawengnge. Siaga gerang timbangenna iyaro wiluannaro, seko toro allinna iyaro ulawengngero, sittana iyaro onaro wiluanna, iyaro yassidekkang. Yassidekkang. Misalnya setengah gerang, siaga allinna ulawengnge, kalau 1 juta, barang setengah gerangnge, berarti 500 sebbu. Nah, iyaro 500 sebbu tabage-bageangngi, sappona, nurena, pokokna anak-anak koro. Itu di pale, pawesara baca doang, wajib tapariang poloi, nappa bettu passidekka iyaro. Biccu mopi nanae, ni aja mabbere. Ni aja mabbere. Assidekkangngiro. Jadi, sittana wiluanna ulaweng, allinna ulaweng sittana wiluanna ero, iyanaro yassidekkang. Makkuaro. Tapi magi paling engka biasa engka patamai abbissa limangnge, engka patamai kaluku loloe, de' to nasala. Cuma taniami sunnah, iya kuniki mulai sunnah makkui batini. De' to nasala, wa, de' to nasala. Secara simbolis apa engka makkeda maraji manyameng makkokkoe, apa engka pakkellu, pakkellu manyameng makkokkoe. Iya ko di zaman sahabat itu peddanna nakellukeng, nakellukeng anakna peddanna, nono taranna peddanna nakellukeng. Makkokkoe engka pakkellu masina makanja manyameng. Nappa ni gaga mega dipate gaga. Termasuk iya punnana appo lima ni appo, ipakko maneng iro. Nah, kemudian yang ketiga, wa yusamma. Berikan nama, resmikan namanya. Resmikan asenna. Iya asengnge, alengngi aseng makessingnge, iyaro ayyuhsina ismuhu, alengngi aseng makessingnge. Kega aseng makessing, iya mangandungnge paddoangeng. Engka asenna paddoangeng makkibettuang weddingngi mancaji paddoangeng, sisi wedding mancaji sugesti untuk buat dirinya. Nah, sini no masalah malebbi engka. Nah, iyaro kewajibanna tau matoa iyaro untuk makikai anakna. Makikai anakna. Jaji ko battoani tauwe, matoani tauwe, aja naga mappikkiri makkeda, "Detto gajero nayakika kaliolo." Sehingga nakennani kewajiban makkaroba, de nakkaroba, apa magi nakkeda, "Ai, meka je kapang yakika jolo." Apa de pada pura akika. Tania issetta iyaro akika ero, issennani ambo'ta riolo. Iye isuroangngi, ko matoanni, battoani isuromi makkaroba. Tania idi disuruh makkika aleta. Cuma engka mi nola makkada, magi pare Nabitta nakikai alena umur 40 tahun. Engka si makkoro, 40 mani taung umuru'na Nabitta nappa nakika alena. Ini pengkhususan kepada Nabi. Apa iyaro Nabitta wettunna biccu, de'pa gaga aturan akika. De'pa gaga aturan akika. Iyakka mani mancaji Nabi nappa turun perintah akika. Maka pengkhususan kepada Nabi, maka ero nakika alena pada umur 40 tahun. Apa 40 mani taung umuru Nabitta nappa terangkat mancaji Nabi. Turun perintah akika, maka ero nakika alena. Ini pengkhususan kepada Nabi. Idi de'na. Jadi, isuroi makika adalah ambo'ta. Ambo'ta, wettutta hari ketujuh. Ko mampu, iya ko de'na mampu, bebas, kewajiban. Nah, sininna masalah, jadi ko aja tapakesa aleta makkada, "Pura muga iro akika e. De' kapang, ai akika na." Sampai-sampai katona, mati ni, negeri akika mupa. Mati ni negeri akika i pukate a. Apa desa de'na pura akika wettunna biccu kapang. Jaji ri akika pada mati ni, negeri akika mupi. Taniana disuruh makkika, ambo'ta ni jolo. Sininna masalah malebbi kadere. Iyaro ko pura mui akika anana'e, maka agi-agi napagau iro nana'e deceng, maka engka naduppa tomatoanna secara otomatis. Contoh, mabbaca Quranni ana'na, engka to naduppa matu tomatoanna, apa pura mui nakika. Bahkan sebelum balig anaknya, namessa deceng anakna itu. Namessa deceng anakna. Nah, kemudian, battoi matu anakna namakkaroba. Makkaroba. Mateni ambo'na, tapi pura mui nakika anakna wettunna biccu. Maka akkarobanna anakna, naduppa to ambo'na ini. Naduppa to ambo'na. Apa de' to tu gaga parenta makkarobangngi to matewe. Tabbali tu, biasa to ko kaliru. De' tu gaga parenta untuk makkarobangngi to matewe. Iyeni bawang naipalalo makkarobangngi to matewe itu dua rupa. Yang pertama, engka paseng wasiat. Nah, iya matu ko mateka akkarobangnga na. Berarti pasenni. Apalagi ko engka memang napassadia. Engka bembe napassadia, engka sapi napassadia, namate. Nah, wajibki untuk makkarobangngi to mate. Yang kedua, engka tinja. Ketinjana. Iya ko boleh matu minasakku, mahakika, makkarobaka. Boleh to minasanna. Na depa na malleppe tau na mate. Na berarti tinja iya. Maka wajibki makkarobangngi to mate kukkui. Apa engka tinjana. Jiko de to gaga wasiat paseng, de to gaga tinjana, nameki makkarobai di anakna, aja takkarobai tomatoatta, idi bana makkaroba. Naduppa to tomatoatta ko pura mui nakika. Iya ko de nengka nakikaki, iyanatu ko de monro, makkatenni tarrui. De napa passuki. Inrewe lokku Puang Allah Taala, de naduppai decetta. Nah, tapi pura maki nakika, idi banna anak makkaroba, naduppa tu tomatoatta. Engka makkada de, nadua moje sapikku e. Ciddi wakkaroba tomatoakku, ciddi iya. Iya ko de to gaga tinja, de to gaga paseng. Iya aja na idi bana makkaroba dua. Namu dua sapi makanja tu karoba. Iya Nabi Ibrahim alaihissalam maddatu onta, massebbu bembe, nakkaroba sisa. Jadi ipalalo mi tidi makkada, wedding pitu tau siddi sapi, iya kanjana pitu sapi siddi tau. Iya kanjana pitu sapi siddi tau, malai ko dua i. Idi banna ana'e makkaroba, naduppa tomatoatta ko pura muki nakika. Perlu fungsina yasengnge akika. Nah, sininna masalah malebbi engka. Oleh karena itu, maka iya ini yang pallebbangengnge, yang pallebbangengnge. Jadi aja na bawa nakkada okko bawang bicara, Pak, jarang-jarang tu pengajian akika. Jadi termasuk kita ngopo ini yang kayak ada ngopo apa? Jarang dibicara kayak nomor umur kat kaliru. Sininna masalah malebbi engka. Bembe magai. Pada mui ukuranna akika itu sibawa akkarobangnge. Pada mui. Dena caca, dena salah-salah to, dena salah-salah. Macommo, dena maloppo, dena malasa. Nah, kemudian bembe sukku tau, apa sana? Sukku umuru. So, iya ko bembe tu makkeda tawe, makkangulu 2 taung. Makkangulu okko taung kedua. Tapi sitaung lebbi siesso, makkangulu 2 taung sana. Nappa balle ka bembe. Iya ko sapi 2 tahun. 2 tahun. Iya ko otta, ko de usaha 4 tahun, jadi 2, 3 tahun. 2 tahun ko sapi, iya ko bembe, sitaung lebbi siesso. Biasa makkangulu 2 tahun. Tanrana itu ko bembe na balle gana apa? Aja tanru dan taita apa? Engka tu bembe, maconi tapi de na tanru. Bembe Sumbawa. Engka to bembe mattanru, baru lupa mattanru ini jadi boto. Jadi aja na tanruna, aganna pale. Isinna. Jadi tanra-tanrana tu bembe ko balle gani wedding yakkaroba, wedding yakeka, narekko tuoni gigi serinna. Kega se gigi seri, engka pi gigi seri ko bala pak yolo. Jadi asa gigi seri, ya ko bembe yawa tu. Dega sinna yase bembe, yawami. Ya ko tuoni ro gigi serie, pada-pada dua yolo, berarti iya bembe lebih sitaung. Weddinni akika, weddinni yakkarobang. Ya ko dua pasang ni itu, meni 3 taung tu. Ya ko tellu pasang ni pede matoni, ya ko patang pasang ni melo ni amput tu. Melo dipaja ni mana, ko mali ki bembe ki mana, ya ko patang pasang ni gigi serie, aja na tali apa, paja ni mana tu. Perbedaanna de to gaga jelaskan ilalang kitta makkada, bembe laiga, bembe biraga. Itu gaga. Jadi aja to sussa aleta. Aja to sussa aleta. Pokokna sala bembe. Balle gai. Biraga sa, apa senna? Laiga. Dega persoalkan iro. Cuma terkadang okki di tana Ogi biasa nonriki gengsi. Nonriki gengsi, aga naseng tauwe ko bembe birang. Aja na tau ini, ko iya tau mampu. Pasti posing botos ko birang. Ya ko naro lairo dua sitengnga, ya ko birang wedding siddi sitengnga, wedding mampu ni. Wedding jadi. Nah, cuma ko ya maka kasih sekolah tapi ko de ta mampu, iya harus siddi sitengnga ro. Ya birang wedding. Yang kedua, biasa dia pakai birangnge tauwe, biasa bata-bata. Kalau mattampu gai, mattampu ni gere. Padahal amo mattampu de to magaga tu bale. Engka akkarobang di masa Nabi, pura mani gere, nappa nisseng kada we mattampu pale bembewe, bembalae we. Dipodangi Nabitta. Mattampu iye. Aga Nabitta de marigaga. Gerena indokna, gerena to anakna. Iko melo ko de to maciddi, amo anak de to yanre. Ide. Ini kaya sama ti mallura ko. Kaya ini ro, anu tadi, ogi e, bang. Kaya sama ti mallura ko kiro. De marigaga. Tapi ko jonga birang na tikkeng, na napabbura lalo. Jonga mattampu. Jonga mattampu na bessi. Oh, nale anak na nappa pabbura gala kan. Padahal mati mallura. De tu napake. Apa magi engka kebutuhan de makkotoni ro narekko bembe birang amo mattampu de to marigaga. Tapi de to itu na melo pabbalu bembe balik mattampu bembe na. Nasapparaki sepi ampungnge. Iya. Sininna masalah malebbi kadere. Kemudian, aga senna ro bembe 6 taung nappa, apa, isina itanrai gigi sirina. Iya nengka gigi sirina. Jadi ko meki maggere bembe, akika atau karoba, tapi paressa jolo iyaro, bili timunna ke. Iya nengka gigi sirina iya, assani. Assani. Nah, sininna masalah malebbi kadere. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala, ke attongeng-tongenna atitta miro naita. Attongeng-tongenna atitta miro naita. Kade Puang Allah Ta'ala, "La yanalullahu luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum." Iyaro Puang Allah Ta'ala de nattangnga, de nakkita ko tu daginna, de nakkita ko darana, tapi iyaro mitai Puang Allah Ta'ala, la yanalu taqwa minkum. Melo mitai attongeng-tongetta ketakwaatta. Maga bateta makkuraka untuk pogau sunnah Nabitta, iyaro tu melo naita Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko pakkasiwiang melo pogau attongeng-tongengki, betul attongeng-tongengki, aja tappagau bawammi, tetapi attongeng-tongengki makkutanangngi ko tau accai biasa pogaui, iya betul-betul sunnahnya Nabitta yola iya. Apa mappagau matokki senna, natania to laleng tola, De to jero naja bawang, Pak, yanre mui, mappanre mui pisenna. Tapi daripada mappagau bawakki, iya tongeng-tongeng tami ri Puang, ketakwaan tami ri Puang Allah Taala. Ya ko purani sesuai pahatta, engka tassalanna, naddampengeng Puang Allah Taala. Naddampengeng Puang Allah Taala. Iyako de to nakatakkuraga, pagau bami, aga naseng tau bakko bawang ni. Makkeda tau makkeda bakko bawang ni. Nah, iya biasa de to mattongeng-tongeng. Tapi nasai persoalan sunnah. Apa kasiwiang aro lalo ri Nabitta, maka iya tongeng-tongengi, iya ko purani mattongeng-tongeng, purani makkutana dan sebagainya, nangka tassalanna, maka maraja addampenna Puang Allah Taala. Mamagi-magi napada engka iyalai, iyala sebagai bokong, iya kamalakang, iya palettukeng gagae. Apa iyatu gagae ko yangkalingani, kaminang tanre annangngi jang wedding monro. Nah, jadi iyapa tu namonro gagae ro rekko ipagau toi, ibacai, ipau toi, insya Allah itu maromo monro. Iya ko yangkalinga bami paling-paling 6 jam. Wedding monro. Oleh karena itu, mamagi-magi engka yala hikmah pengajian taye, na wedding yakkamalaki palettukengi lo silessureng-suretta, insya Allah. Yakko tappalettukengi napagau toi, maka termasuk ini mappammula, aga najama iyaro engka to pala nalokko idi. Insya Allah, mamagi-magi pada engka, nah, namaseki Puang Allah Taala, berurut barakka, engka yakkamalakang, yappalettukeng. Saya kira demikianlah. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.